Ҫыхӑну, цифра аталанӑвӗ тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви Ростелеком пӗрлешӳпе 2019-мӗш ҫулта ялсемпе хуласене интернетпа тивӗҫтересси пирки килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫыхӑну инфратытӑмне аталантарнипе пӗрлех унӑн пахалӑхне те лайӑхлатмалла. Ҫак тӗллевпе республикӑра наци, ҫавӑн пекех регион проекчӗ те пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Малалли ӗҫсене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва «Волга» макрорегион филиалӗн ертӳҫи Иван Зима, Чӑваш Республикин Ростелеком филиалӗн ертӳҫи Евгений Макогонов килсе ҫитрӗҫ. Ҫавӑн пекех цифра аталанӑвӗн тата информаци политикин министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Михаил Анисимов хутшӑнчӗҫ. Пухӑннисем туса ирттернӗ ӗҫсене асӑнчӗҫ, малашлӑха сӳтсе яврӗҫ. Паянхи кун Чӑваш Республикинчи аякри ялсене интернетпа тивӗҫтерес ӗҫ хӗрӳ пырать. Халӑх йышлӑ пурӑнман 130 яла ҫыхӑну ҫитнӗ. 1000 ҫухрӑма яхӑн ҫыхӑну тытӑмӗн йӗрӗсене йӗркеленӗ. Никӗсӗ пур, чылай ӗҫ паянхи куна пурнӑҫланнӑ. Малашнехи тӗллевсене те ӗҫе кӗртмелле. Ҫыхӑнӑвӑн ҫӗнӗ мелӗсемпе усӑ курма халӑха пӗтӗм майсем туса памалла. Вара патшалӑх пулӑшӑвӗсене электронлӑ меслетпе илесси те ҫӑмӑлланӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫитес вӑхӑтра республикӑн социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хӑвӑрт ӗҫлекен интернетпа тивӗҫтерӗҫ. Вӗсен шутӗнче 341 вӗренӳ организацийӗ, 247 вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ҫурчӗсем, 525 фельдшерпа акушер пункчӗ, 11 пушар хуралӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Иритков.